Ezérsitu Militár 248, husi nasaun lima, preparadu ba ezersísiu harii hamutuk, hahú loron 24 fulan Agostu to'o loron 28 fulan Setembru, tinan 2022. Abertura ezersísiu harii hamutuk ofisializa husi Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, iha Unidade Apoiu Servisu Metinaro, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Partisipante ezersísiu militár hamutuk 248, kompostu husi membru 145 husi F-FDTL, 62 husi Forsa Defeza Austrália, 22 husi Forsa Navál no Korpu Marina EUA, 15 Forsa Japaun, no na'in-haat husi Forsa Defeza Nova Zelándia. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, ezersísiu ne'e hala'o ba dala 10 ona, hahú kedas husi tinan 2012. Maski iha interrupsaun tanba pandemia globál COVID-19, konsege retoma fali iha tinan ida-ne'e. Ezersísiu ne'e hala'o ba dala 10 ona. Desde 2012 halo, mas mai interrupsaun tanba buat ida be coronavírus. Mas agora retoma fali, halo fila fali, ho partisipasaun boot, ho iha saida ne'e, kontinjente boot liu ne'e, mak partisipasaun boot liu mak Austrália nian. Depois, kontinente ki'ik liu mak Nova Zelándia nian, sira ne'e. Mas depois, Japaun, ho Amérika, ho F-FDTL sira lubuk ida. Hala'o ezersísiu ba kapasitasaun espesialidade sira hanesan mekánika, eletrisidade, uza be painel solár, ho matéria oioin, ne'ebé komunikasaun nian, buat sira ne'e hotu ne'e ba iha fó kapasitasaun, ida-ne'e ba iha forsa be F-FDTL, espesiál enjeñaria nian. Depois halo mós be konstrusaun vertikál, orizontál. Nasaun dezenvolvidu sira ne'ebé sai nu'udar parseria di'ak ho instituisaun F-FDTL sente kontente no onradu ho ezersísiu harii hamutuk. Husi ezersísiu harii hamutuk, sei iha atividade lubuk hanesan konstrusaun edifísiu alojamentu iha postu fronteira Alto Lebos, konstrusaun eskola iha Baucau, formasaun konstrusaun inklui solda, manutensaun sasán no ekipamentus, formasaun kombate, enjeñaria no atividade sira seluk tan. Partisipa iha serimónia ne'e enkarregadu negósiu Embaixada EUA iha Timor-Leste, Tom Daley, Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Bill Costello, reprezentante Embaixadór Japaun, Makahashi, reprezentante Embaixadór Nova Zelándia, Koronel Grant, komandante komponente no unidade sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.